Haut si mer dann op deem wonnerschéine Karelshaff. Mol kucken, wat mer do gewise kréien. Jean-Lou, firwat bass du Biobauer ginn? Majo, ech sinn Biobauer ginn aus zwee Grënn. Dat éischt ass, ech war jo 20 Joer, datt ech op der Bank geschafft hunn, a wéi ech mech dunn decidéiert hunn, Bauer ze ginn, dunn hunn ech einfach d'Fakten nieftenee geluecht an ech hunn mer iwwerluecht, wat fir eng Landwirtschaft ass déi Landwirtschaft, déi déi beschten Iwwerliewenschancen huet an déi, wou een och eigentlech am gesondesten an am ëmweltschounsten produzéiert. An do huet fir mech einfach kee Wee laascht d'Biolandwirtschaft gefouert. An ech, wéi gesot, ech sinn och an der Meenung, et kann een net eng gesond, gesond Liewensmëttel produzéieren, wann een am Virfeld scho massiv chemesch Produkter asetzt an hannen an der Preparatioun vun de Liewensmëttel dann nach eng Kéier mat Chimie schafft, da stellen ech mer wierklech d'Fro, wat giff do dann dobäi dann nach erauskommen? An duerfir denken ech, datt ee muss alles esou produzéieren, datt een et am Aklang wierklech mat der Natur produzéiert. An do ass d'Biolandwirtschaft déi Landwirtschaft, déi dat am beschten hikritt an dat am beschte respektéiert. Jean-Lou, Wéi ass dat mam Fudder? Wou kënnt d'Fudder hier fir déi Pouleten? Naja, d'Fudder dat kafe mir bei Scar, dat ass e Fuddermëttelproduzent an deen ass och bio-agreéiert. Déi hunn eng separat Millen, wou de Biofudder hiergestallt gëtt. An et muss een awer och soen, datt mir selwer och deelweis Käre vun eis um Scar verkafen a si maachen eis dann u sech déi Mëschung, déi mir brauche fir eis Pouleten. Well déi Mëschung, dat huet kee Sënn, datt een dat selwer mécht, well d'Pouleten einfach verschidde Komponente brauchen an déi muss ee kënne vernünfteg an exakt muss een déi kënnen zesummesetzen, well soss entwéckelen d'Pouleten sech net esou, wéi se sollen. An dann dingt een den Déieren absolut näischt, well si mussen sech kënne wuel fillen an si fillen sech och nëmme wuel, wann déi, déi dat Fudder wat se kréien, wann dat passt fir si. An duerfir huet et do kee Wäert fir do eege Bricolage ze maachen. D'Pist wou eis Hinger wou si erauslafen a si hunn hei iwwer 4 Hektar u sech wou si kënnen erauslafen. A Wierklechkeet muss ech soen, notzen se awer maximal een Hektar, méi notzen se net. Mee si hu jo awer Chance, kuck si hunn Hecken fir sech géint d'Sonn ze schützen. Jo, si hunn si hunn eigentlech all Confort deen se brauchen, méi méi ass net dran. Hänn wäschen ass ganz normal fir bei d'Hénger ze goen. Hänn wäschen, iwwerhaapt desinfizéieren. Hei hunn ech net däerfe mat eran. De Jean-Lou ass eragaang, huet gefilmt, well d'Schippelcher sinn un hie gewinnt, si wären net u mech gewinnt gewiescht an hätten da wierklech Stress kritt. Voilà, si sinn nach ze kleng, dofir däerfen si nach net eraus. Dat ass awer bei menge Schippelcher och net aneschter, wéi der elo gläich wäert gesinn. Voilà, als Verglach wollt ech iech weisen, kuck hei si meng Schippelcher, si sinn ongeféier gläich al wéi dem Jean-Lou seng. Dem Jean-Lou seng sinn e bësse méi grouss, dat ass eng Rass déi méi séier wiisst. Déi hei si vun der Mamma opgezu ginn an jo, si däerfen och nach net eraus, well et ass nach vill ze vill geféierlech fir si. Mir hu Kazen, de Kueb kann se huelen. Den Habicht kann se huelen, also am Moment ass et nach ze geféierlech, si mussen och nach dobanne bleiwen. Mee well ech der nëmme ganz wéineg hunn, dofir däerf ech, ameséieren ech mech dann hei mat hinnen am, an deem Käfeg hei. Jean-Lou, Firwat Bio a regional? Jo, mä u sech, mir verkafe jo och eis Poulainen u privat Leit, an, oder e groussen Deel vun eise Poulaine verkafe mir u privat Leit, an dat maache mir u sech och ganz bewosst. Dat ass, mir hunn da keen Tëschenhandel, dat heescht mir als Produzent verkafe se direkt un den Endconsommateur. Dat heescht, éischtens kennt en eis deen Ament, e weess, wee mir sinn, mir stinn hannert deem Produkt an u sech, mir kréien dann e Präis, vun deem mir och liewe kënnen an de Client, deen huet u sech och e vernünftege Präis fir eng fir eng Top-Wuer. An da sinn eigentlech déi zwee zefridden, jiddweree kritt dat eigentlech, wat en wat e wëll, de Client kritt eng Top-Wuer zu engem gënschtege Präis an den an de Produzent, dee dee kritt e Präis, wéi gesot, mat deem en och ka liewe kann an och déi Qualitéit schlussendlech ka produzéieren. Voilà, an ech ka just soen, meng Pouleten komme vum Karelshaff an dat net eréischt säit gëschter.